From Ningmei Panmei. Age is just a number. Happy birthday. Thank you. Kazan zan ni pa paro. Adipu, happy birthday. Apou Chang Thai Gonmei. Thank you, thank you. Kalung lang e. Question, only question. Question, next question from anybody? Ai ni film kai ni, kai ni pan de bo. Birthday gift tilou ni e. Chu. Don Thao Gonmei, birthday gift tilou ni e sa bam the tu. Birthday gift tei star, star ta ti tho. Star tu guna. Luthiak Gangmei, gan pot gut, gan pot gut ro birthday gan. Rengdai lun swlou o si te. SMS ka ram ne gan ko tho. Rengdai lun sw kai tu hui. Rengdai cho. Hiau. Hiau. Nano tuang te kadi mei. Phaumei gui ko actor nap tu nu mak khe ne. Hon ne. Mei bung ni nai dam mak khe. Mei ko, no kau, ni mei ko. Ai rui request sw nimei thu birthday boy ta gu akhat swlou o. Kalhon na ho, tuang the. Chalo, di tho. हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जी भर जियो। Okay, we have next question. जो है समा, Happy birthday. कल हो न हो। Birthday pang khou twna kaza bam pang khou thau ta kahau leng bo, sa bam de ta. Kamei lu ni gay de, kamei lu ni gay de. Bumuri sak lam ta. Acha. Hero kai, Akai gangamei thu sap samei, upai pan de. Tilou phau lim pan de te. Tilou phau lim pan ni ne, tam ni sou duang pan da. Ngak seng gang zi twmei khang khang ma ni. Hello. Oh. Nang da, mi tu, so tu. Tau reng su khang lam khang tu num khe kan bam sa me. Atham mei tuang question than bam tu. Ha. Sa le di nga. Cha, ai rui khwan tu. Pak man tiam tiam. Happy birthday, sir. Azu so kalum. Happy birthday, sir. Zang Thai. Azu zang so. Kalum kaga lou khang e. Swmei singam lung kamei na. Kalum lou tho. Tingkum mei tu hei hei nang nang makum na. Sa lou di tu. Mathang khou tabui film padat pum pan tha. Thuan the gay kham lung riammei. Tau tau stepmother na. Padat pan the thuan. Kolkata ta khang the sei. Kai kai mi seng. Birthday lui ma su kho twna su bam tiam me thuan Kolkata ta dat pan the. Okay, next question. Kakaipui mak ye na so. Abung khou thai. Ra ru kuni ni sen lu ni tau phau tu ma ma ding. Okay. Phu bam the. Twna guay ta zauc dak khou si. Khono, khono, ti hou bun de, hou gaymei lun ti gay nu, ti gay nu mei. Sei, sung, sung, interview tu la mei sung, sung, kya ma, hou su ta. Apou Seidou nang lun gay khit khit bam hei. Tui tu tina so. Has! Kyo pa mo. Mai ti tu, lun gay tu, And the next question. Birthday pou thaukai lu ta lani chu, sai. Either Kamei or Gangmei. Okay. Next question. Naukau ni tuang ham. Mai, apou. Thui pau. Naukau si hou pa kena. Naukau ni mai zam. Rasi ma kei tu thau. Mai ku the, mai ku the ai kahou pa ma. Thauramei pui ta kau khang plan sw bam tuang tha. Te. Nei pat zat, nei kailou zat ni, nei pat zat ni. Khat thu zauc the. Akai chana guay now suzi mei thu, sansimei. Ais. Nang lun ram gay, hei ni, hei ni alun ram gay. Kum ding e. Lian tina sa tuang ni ram ke. Kaling ling na sa tini. King si mai. Tennyson Gangmei. Nau ni kau khang su lo kho. Nau hei kandih kun pat dai, pu tau ngam bam the ne. Ngai the ne, mi lung gay kham. Bro movie. Ni nang ta na de ai zian movie song ama ta sakpi ro. KH Indra Mani. Bro movie. Bro gi movie. Nang ta na de zian mei lu khat swlou dai. Nang rui na ningmei khou, khammei tiilou lak khe. San gaymei pui sw ta thu de, kabam du the, alung hei. Kap chang. Nang ta na de zianmei. Thank you, Indrajit. Indrajit ni. Indramani. Indramani. Yam thagachari. Sunu, nau nianmei makna nungai bam tan tan no de, Thuingampou Ruangmei. Thank you, Thuingampou. Comment hin. Tau hei ni. Khou request khat gang khou. Lu gai gaymei sw no. Nang khou dong de, khou tu sw ni. Nang ban tiang sin na ni. Che, nang dong la di tho. Atau ni. Ai tau director ding chu. Director post khou silou sina. Silou the, nang sa sa. Tau hei zat ti ring go tho. Ring go tho, hero ring go tho. Nga tho. Mei guay nang tau interest khang si. San, ke che mei guay nang ze gam dung o duan the. Tau kai Zeliangrong kandih khou phau kanmei. Ring lan liu phaumei. Phaumei de. Kamei. Zat gang dungclou puni the. Bam gaymei chamdalou tho. Guang puni the. Mei guay nang ban daplou tho. Atau hei program gaymei. Ho, gang tho. Atau hei hero kap da ban de. Atau situation. Situation tii puni. Akanei khang ni. Situation khat tii puna. Scene khat tii puni khou ting nei sung de. Atau hei. Kum bam ziu. Tau chang thu sw riu. A director bam nai di ram gay na. Tau hei. First scene ni na tabui cho khou. Tana pui hero khang nu da mak khe na. Tau kamei kalung bauhna kamei kapna thianmei style sw ni tau. Tau ring ni tana pui the. Tau hei. Ring ni na tau hei. Kai heroine pui ring la lu sang the ni. Tau hero di tamlou thina. Na tu hero thiamna dum ni tau nu lou twna. Sa kai do. Mik dui kai na kai ni tau. Nu dam khe, nu dam khe, ni sa da sw kai dui. Ta ku nu dam mei lun sw tau tu tau. Mei hei restaurant sw thau tu gaymei. Kum thau ni tu luai tu na. Tau tu. Tau no laughing. Serious business. Zap kum ni na ni, khat tang kai do. Mei gay khi ki thau si tau mei tuang suan ki tau ya. Phone silou ri tu actress pui ta. Khat ti do. Bia. Khou the ta. Tau. One. Kap thau nung tu sang mana de. Khou the. Silent. Aman pui. Nang. Ai rui kap. Nang tu kadalou sini. Akhou rui duna ta kan the sa mami ko. Tabui lungning na ning thau so. Sei nang tan salou o. Ganv tei phone sw zin za kamei ai. Ada. Nui nu mei ta. Tang ma. Kum bam lou thau re. Ai the manga mung suna. Hai ni ai, nui ni. Ta. Thau. Ngam pi zai. Katong na dang tu tau. Ma amei tau tu 135 tang the. Mei dang sen gang ni ke. Lai ran gang lai tho tau. Gay de. Mei ramei zau de tau ma, please, ba de sw dau bam ni di. Nang tho, tau emotional zam. That was, that was an emotional scene ni. Now, tui tha, romantic scene ni. Romantic scene khou tho. Romantic. Reaction tina tu sw nang e. Mbam tau sw gut ngam sw. Sw gut ngam ma di ai sw gut ma. Nang kum sw bam la sw gut ngam de. Hei ko ni. Nang asei atuang birthday gang bam hiu. Lap khat tu nai khang ni. Ma. Hei ko birthday kun thu anei um sw zut cham di du. Sw sai thu. Cut, cut, cut. Ai na mei de. Zai mei lun thu phung ding e, hero kiu tu e. Sui the bro. As mei gay yak zau ni tau ni de. Tau ni, tau ni. Nang gan siam nang sw tu. Tau hei ni. Siam lo tu man thai ma tu. Eh, na tuang idea khat kum sw tu ni. Tau hei next scene. Tau hei hero biak thang ni na rehearsal kum swlou ka the. Mathang khou tau hei kai phau kamei. Kazanc sana Miss Ringlanliu ta three na tau hei. Scene khat tiilou dam the. Anu hei nune khou bam sam in the. More than 5, 6 years ni. Kum tu. Khou khou na bam de ganv khat te se. Ari na kaganv ni ma e. Kamei ni busy sw de, ani busy sw e, kumna sai na, di doi, sarun na. Tuna yam phazei, film hero ni. Sui ding e, sui the bro. Cameraman du ni zau khou. Oh, no, no, no. Kumna tau ni. Tau hei, heroine pui zat thune, scene khat ti dam de. Dungna bammei kanei khou. Kummei ti thu. Nang ta ganv pu khat. Ni. Ai nang ta zian nganv twna pui khat kuay dat the na. Mei tuang reaction ti sa tu tau. Kazi hei so, hei na, hei na nai ho tu. Tau hei ring la khang khat ti dam ne tau ni. Kazi, ai tu twna ni. Twna pana guay kazi. Tau hei. Sau sa ni mei khat na. Ai sing khat ti dam ni doi. Kum chang ni. Ni kazi ta. Oi, director la piu. Ngai hau de ni. Tau hei ni. Hero zam film khou ai kum zam lung khou. Hero ta zian dong sin ni na, hero ni na. Tau hei, mei hei, khat de na, tau new baihmei, new production khou mei na tau ha. Hei, ring ken tau hero ta sekmei zam, sing ka sw dam ni tau sw do. Si, audition ti do next film ha. Sw kai do. Tau kamei hei, hero ta sekmei tuang sing sw dam ni tau. Ata de film sw ning so. Tabui lat khat sa ra. Amei lat khat sa ra te gaymei tuang lungning tui, sw ngat ngamei tuang dialogue tui. Net pack nai bammei dau sat sat tu kai thu tei. Eh, net pack tu. Zip try tho, ni au gu de tho. Go tho, go tho. Sw tho, sw tho. Entertainer azu, tau invite sw ro twna gang bam the. Sin tu, sin tu. Dung tu dung. Ai, ai, dung ko. Eh? Aphai ngam tu zai na dung ko dam the. Eh, loi mei. Toi lo. Hei, gam dungc how tau, sin di luaimei tau. Sin how ding sung tua. Gam thu. Hei, khading na yu karap te. Hei, ren pa de ki mei mak khe tang. Ei, khu ta how ban dian ta. Yo, talent tin introduce ta ko. Sai, sai tung new guest. Sai kan. Akshay Kumar ni gong tang la bam the. Akai tuang hero. Ngam. Actor ngam. Actor ngam. Gam ngam da the. Aniu kana khat ta kamei. Meic guayna khou hu na tithay pi tuang the. Aniu kana khat twbi ganv khou nap tu cha zang. Tan rap twbi ganv khou entertainment session khou ni the. Kazanc phau kamei Akshay Kumar alias actor ngam. Akshay Riamei and actor ngam Riamei. Anei aniu khou puni the, apou Gaidon. Apou Gaidon kamei ni gang tang la bam the. Apou, apou tiui. Come on. Guitar na gam cha. Apou khat tui kumei ai. Apou Ravguangc ning ni guang tang la bam the kakhua lang na. Cover lou tio. Cover na khang e. Camera sing kalung lang. As cameraman sung a mak khe ta lat du ka lang si. Kai pha kamei kui multi purpose ra kazang ta follow mi ha. Multitasking de tumei thu. Kamei ram than makmei ma tuang hei gui ke. Gari ni thau tha e, computer sin tha e, music ni sin tha e, lu ni san tha e. Tha makmei pina da. Kai kumna kazanc hei multi purpose. Kalun gay nang tu bora ran ban e, kazi tu. Ani kazi tu. Ko ni. Hei bora pin di man di. Program na Facebook hou kang. Gari mei guay na gang na gay the, sei hei birthday party khang gang lou mei guay ta Leiriangmei khou thuanc kumei da pi tuang the. Kairou Leikai dam sui. Kabaimei di sw tu. Tau hei birthday party khang Kairou Leikaimei ta kabai tu. Una tui patin di ba. Una kai pan ko. Una pang. Una pang kai tho. Sa kai tho kadai bo. Una mapa tuni paimei tui. Mafam mafam tui tongan tongan na bam mi sapa. Adu Imphal East tui di tra. Hou tu, akai ding mei hui hi tu. Hoi bam ti mei sap si. Mei kang ta achai bung na. Kachang thai jam ba de kanai, paruk paruk ka sa di. Aru mei thabak. Akai nai ni. Hou dong ba. Mei na. Tu tu. Hera da. Birthday. Nang dong lo na. Eh, nang dong lo kan thum dong na ta. Zazu re ni be na ni. Sun mei su tho. Hou na pi dong tu su. Tu tho. Birthday boy de guay dong tho sai khou. Zai pu, actor ngam tui, atau ni birthday tuang meic kabaimei ta. Birthday tuang meic kabaimei ni. Meic kabai tau tu. Hei tu bina ta. Railing tam tam khou. Ang se bek ko tune thui ku bei khane dei la bei. Dau ko bei. Check mark ku da tho. Eh, no disturb, no disturb, no disturb. Dei la bei hei ku bei ta kakum kagan gay bei, ting the gay ku bei ting bei khou, tingzin kagan gay bei. Hei po, hei pei ni da. Pam po lo bei. Hero, adu. Legend. Dam lo, ai kum su action ni te nam mo. Director sa lo de. Nang dai gon bai. Bai bai sa na bam the. Hei bi bam khou. Nang dai na. Hei bi bam khou. Dei la bei khane thui ku mei salam rei leng tam tam khou ti bi to bei. Sei hei. Kani kazat tat bam bei. Atau tau latest ko actress. Adei khou, dou de bam bei, kadai hei, khou sut tira kai bai mi nai e. Khou sut tira kai bai mi nai the, mi nai hei, kum the lai da. Kakum kagan tei kum le kazau da, do sai tu program khou khang tang da, kum kadan na. Simrui silou ni da gang bam mei Miss Actress Ricklanlui Kamei, akhatni Rengdai Gonmei, akhatni Akshay Riammei, niw ganv thumh na sei. Important sw kei puni, mei lung khou mei gay na mei, mi pham tei. Rengdai Gonmei nu. Camera tun den nung mi pham lo. Rengdai Gonmei nu e sa. Tau hei Guru Zengam ni guanglouna welcome address sa sui salou ka the. Ana tau Kairou Leikai thu rui na guangmei actor ngam rui na, meic guayna guang bammei ta thuanc kumei la sa salou tu. Uish, 130. 130 nai da. Sui, Kairou Leikai dam tui. Live khou 100 tang da, ai sa mi na. Kairou Leikai dam, tei kathiam kabaimei dam tui sa kai da tu. Birthday dam social work sw nimei team chu nang ke. Tabin, tabin, chu tabin hu tui phui nimei ara, ara, katung, katung di pa mi kanai sw pa ti. Ati sa tu, mamang, mamang leikai khou mamu hu khou, una, una tu bammei hei zu mi na tei, katung, katung di pa mi hu tui, tam, tam si na tam sw ta. Nuna mi tu ti. Gulu dini sa lo. Khom ta bia nai, ta bia nai kahangmei department khou. Kahang keng, kahang keng tanmei, Miss. Nam lo sini. Sorry. Yeah, nang khat. Sir ta ni, nau tau nu, nang. Oh, sa bung ni. Sai birthday, birthday le. Kazau na. Sai hai. Tamenglongmei la three na tau, mei tuang ti sa kai tho. Tamenglong pe three ni. Katiu, katiumei exhortation speech from actor Ngam. Hello, Akshay. Akshay tei azam tat tat mai. Sa kai tho, sa kai tho. Hero ta tau nau kau tu khang exhortation speech sa pa the. Aram Tamenglongmei la three. Nang tau sa sui di tho. Kau ni dui, sa si da kau. Okay. Rui lian tap tap bi khou. Hey, Tamenglong side, location, dialogue. Tamenglong ni sa ni dialogue ko. Mei Tamenglong kai tuang he sa. Tau hei. Wana bang lai mei, hizu mi na tan, lo mei, khatni zang lai mei thon riu e. Soi, soi sw mei ding thau lo. Reng dai ngon mei. Reng dai ni kai khuang pai na. Reng dai ngon mei the, kai khuang ha. Reng dai ngon mei, katuang, sa e, pam puat lou mei ting mei, kapui, kapui na, hui, sina karam, karam sia. Sai puat lou mei. Sia, sia lou ki, zingbangc thang dran dui sang krui. Tam dai ta lou mei tuang, nai lou mei tuang, sa e hei. Lou mei, ngong lana, kaphung kamuang hei sw sa bam mei tuang e. Lou e, thuanc ku e, kamei rui na, tani, suan kamei, ram rui kamei, sengmei daihmei de, ne, tiki thu, kau tau lou bam, sa e, ngong bam tuang e. Tuang birthday khou, nai lou mei khatni, kata samriatmei sw lana, sa e hei, lung luan khou, guang punimei tuang panty khou, nau na tuang luan khou sa kai khou ni. Akumhmei tuang luan khou hei, kamei rui na nchwnmei nguaymei ni nai gay si de ki thu, kakai pei nunc rui nu mak na hei ai kumna ganv si mai twna ni. Kamei rui na chwn bammei guay tei, guang thungmei sw kandi tho, kamei ning na bammei guay tei, guang thungmei sw kandi ho twna ai. Chief Minister Angam Riamei WWF. Atau hei, exhortation speech hei luai the. Kumna atau hei na. Makai sa na, na the. Atau ni. Atau hei khat the. Akai tuang, hero tuang birthday gang thina ni. Birthday gang the kum zaeng khou na BBC News khou hero tuang birthday the samei announce. Hero tuang birthday ni. BBC. Very good evening to each and every one of the viewers at this welcoming all in the India. And alongside the program of the 2024 of the Kasam Thai birthday of BBC News discuss. Repeat, repeat, repeat. Comment ni tina. Comment pa si ma lo. Asai hei, kum ta ni, tau ni, next scene. Hero zam birthday hei rong gay long lai mana khou sw bam e. Na Hindi khou na ni. Hindi, atu, national news pa tu. Hindi ni. Hindi ni. Atuang mei ti go ko do ne ai. Mei khat tuang mei tuang. Go, zau, zau, mei di he. Thok thap. Okay, tu. BBC News khou pa lo, pa lo tang the tau hei. BBC News. National News. Ma'am, ma'am le kanei bam the ne ya. Gan hai mei. Kanei birthday tuang ni. Kumna meic guayna gam bam the, thamei zam. National News pa tu na. Sorry, sin na cham na pa lo na. Hello, hello, hello. Once again, good evening and kind of welcoming to the of this Kasam Thai birthday. Welcome of the Manipur of the 2020 Northeast of this, in far west of the Lama, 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 Caesar. The time connecting to the birthday of this Kasam Thai Gonmei Rung coming here on a Tabian Hoi Karau. Dollar asai tingsang zang, kuzumei sw kan diu. Come here of the location of the Tupu and Guak Farm. The birthplace of my, come 1993 to 2024 of 95 year old, Mister Kasing Thai Rang Dai Gon Bai. Tau hei ni, Tamil, South India mei la tu ha. English ni thay ma, Hindi ni thay mak mei la na. Tamil mei la khou pa do tu tau. Tamil mei pa do tu tau. Tamil mei la khou ni, South India mei nunc pa do tu. Ko, ko farm ni. Sa den. Ko farm ni. Ko farm dan ha. Duan de, doi ke mei gay mai de, ko farm ni la. Ning de. Mat kai mei tu. No, no, thi na, as. South India mei zat tu, South India mei nunc hei, Hindi ni thay gay mei na, English ni na thay khang ka tu. Mei khang ni tau hei, akai tuang, Tamil mei la tu. Pa lo tu, si. News ta. Gan tu ni kahang, si gan tu ni. Gan tu lo si. Cameraman hei director ni sw, cameraman ni sw num. Sui mai lo zau, happy birthday, my bro, and all the best to. Wow, ni thua, happy birthday to. Happy birthday to. Oh, bung, thank you, thank you. Thau chau. San tan bam mai, mai pak pi ring la le ka mai. Mai. Mai pak pi. Ui, ko bam the. Ko bam the. Mai nai ra si tina sam ta mai. Ei, pau te, pau to. Hero le mai cho, sa si sam ko ai le mani. Nang le tine. Sai bom, lang lang bom dai, a to kum gan, kum gai mai. Tamil news te pau lo tum ka gyan ta ma ba ma din si. Internet no na kan la bra, ne ko facility da bra, ne am pa, ka chak dai kan la bra, le ne no, a pa, ke king king ko king kong, all ka chak dai. Ale ting ka le bra, su le bra, su le bra, kan da bra, tet tu tan la bra, su ka. Sala, sala, salam alaikum, anda pra da pa dia. Ada. Loi di ngai mai di do. Cameraman tu, camera stand khou louna. Galai gut karang. Padat thu. So, di ngai mai di do. Atau hei. Dai pu. Pau kai duan zam ta. Here in the location. Tau hei. Pau kai duan ni gang tang bam e, mei guay na khou ti thai lou e. UNC tuang president. Pau kai duan kamei former president. Kumna mei tuang kamung khou hero kasang tai reng dai guan mei tuang birthday khou nang tang lou bammei thei layna. Tau hei apou kai duan khang kaganv tiilou the. Ding sa ni. Thank you. Mei tuang table khou ni ding tha lou nu de. Mei pau ding te dining tuang te, manner pei na ma bin the. Ye kung ding lou ni ho. Ding na, ding na. Office bearer sini ka ni ai ni office khou tan ta ma mi te service khat ta pang man mai the. Volleyball service. Volleyball service pang man mai the. Kum tina, sei, Nagamei tuang issue tuang lan khou sa kei bi kan khou. Hei kummei tuang Zeliangrong khou kacham tat kamei. Hei ni kummei. Akani, Nzianmei asai bu, kacham thai guanmei kummei. Pat bammei, aniu Zeliangrong zau e. Mei kei mei. Kaimei kumei ta kakhatlou bra. Cham kam, cham reng lou. Kazat the tirai lou khou, twmei hei, aniu UNC tuang president kai duan kamei, akani, agam riam mei, zat the na, mei tiilou pi na mei. Zat pi nu. Nang ni guay. Ram thai na lung khou. Guang puni tuang future khou. Hei kummei tuang phay kam tei lai si lou da. Tai gut khou, twmei hei, cham riam lou khou. Ada. Na wan so mam ning katiu lou tina. Pau kai duan la khra. Guitar tei ni ki adjust lou ta lu kum se kai tu. Lou the tina nunga. Eh, pau kai duan guitar kai nung ni tau. Ui, tau hei, na wan so mei nang kai, kai ni. Suang na lam, bam guay ta. Nang di mei nunc ta. Nang di mei nunc ta ni. Mai khou, mai khou. Hello. Una thu kapang thang bammei nunc tei, makhwam zat re ni kau lou khou, kapang thang bammei nunc tei. Nap gan, song chui mai lou. Nap gan twmei nap sa di. Nap le gan tei. Nap le gan. Gay di a. Kan pa to khou si. Kan pa lou. Dong thek ya tu le. Akai tuang head cook. Kum bam na gay khong nam khino. Ui, tuna gay mi khou nang nu. Lung ni lung tu le mai lung na mai kahaw di noi. Nzianmei na. Niw thiu. Ta tu. Nap tu mei ganv kei the ko, mei zaeng kei na, mei guay na ta kabai kei tho. Akai tuang. Kan pa tho. Kadai po. Actor ngam tu. Nap kabai mei zam. Kiu ni si mak kum. Bro Akshay khang ni, bro khang thay zam chu confuse sw e. Nang lai guang. Tingkum azu tangmei birthday cho tu. Ting, just a minute. Hoi, hoi, hero. Tingkum mei khang ni tei. Akshay tu, Akshay, Akshay. Oh, ringu ta sat tu. Hoi, tau nap tu khang kapai tu na. Oh. Kai tuang BBC News tu pa pa tu nap tu the na mei ta. BBC News bai ke lang tha. Tha tu. Baby, baby, wrong, better call ho. Mei ta. Chabiu e, megawatt 167, akhatni kilometer, kilohertz 34, asa thai guanmei D, WW alias Angam Riapmei WW.AkshayRiapmei ruina pau pa jari ahan par bru bapau. Tabi rum pau se Akashvani Imphal dagini houzik kasang thai birthday gi matung inna ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯐꯪꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ call number ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, 9934411519 ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯇꯤꯡ, ꯇꯤꯡ, ꯇꯤꯡ꯫ ꯑꯗꯣ꯫